Korumpirani političar pokrao državu. Nova tehnologija je zamenila čoveka. Lik koji se iscimao uspeo da se probije. Lik koji gleda mimove i dalje gleda mimove. Uvek iste vesti, samo se imena menjaju. Ja sam Luka Novaković i ja sam lik koji se iscimao. Podigao sam kredit, dao sam otkaz i odlučio sam da pokrenem svoj biznis. Ali koji biznis? Obzirom da i posle 8 godina programiranja AI to sada radi i brže, i bolje, i jeftinije od mene, poruka je jasna. Iz Silikonske doline svima nam je stiglo pismo, ili ćeš se prilagoditi, ili ćemo te zameniti. Potpisan AI. Pa neće me zameniti. U posljednjih 3 godine naučio sam tačno šta AI može i ne može da uradi. Sada 11 godina iskustva, grešaka i informacija koristim da unapredim tebe u profesionalnog korisnika veštačke inteligencije za biznis. Naučit ću te da napraviš ličnog konsultanta za biznis po uzoru na Aleksa Hormozija, da sam sebi lansiraš biznis website besplatno, da generišeš tekst, slike, muziku, naraciju i video na najsavremenije načine danas uz AI. Sve ovo i još mnogo toga možeš da uradiš na 2 načina. Prvo, uz 2 ubrzana kursa za početni i srednji nivo, na srpskom, bez potrebnog predznanja. Ako shvatiš da kursevi nisu za tebe, pošalji mi poruku i dobijaš sav novac nazad. Bukvalno nema šta da izgubiš. Drugi način je uz live coaching, prilagođen tvojim potrebama, tvom rasporedu i tvojoj brzini učenja. Ako imaš bilo kakva pitanja, pozovi me na broj koji vidiš na ekranu ili klikom ispod na WhatsApp. O meni, čestim pitanjima i recenzijama u mom radu imaš detaljno na mom sajtu kursevi.ai. Najbolje vreme da se nauči AI je bilo pre 5 godina. Ali drugo najbolje vreme je sada.